Un quart d'heure de dévotion. Vous demandez, ami, comment s'est échappé de ma plume profane une sainte épopée. Écoutez, l'âme en deuil et la tristesse au front. Un soir, j'ai visité Saint-Étienne-du-Mont. À cette heure sacrée, l'heure où la nuit commence, quelques rares chrétiens papent le sol l'ombre immense. C'est l'enfant à la bouche encore blanche de lait qui dans ses doigts vermeils égrène un chapelet et semble demander, dans sa fraîche prière, un souris fraternel au chérubin de pierre. La pâle mère en deuil, devant un crucifix, au vainqueur de la mort demandant son fils, le vieillard qui mourant, de ses lourdes sandales, comme pour dire, ouvrez, heurte aux funèbres dalles, et prêt à s'endormir de son dernier sommeil, au pied de Jésus-Christ s'étend comme au soleil. Mais plus souvent, hélas, c'est l'artiste profane, contemplant au pilier la cante qui se fane, admirant des couleurs sur la toile où revit le fait miraculeux qu'un siècle expiré vit, poussant de l'œil chaque peinture usée, et du seuil à la nef parcourant un musée. Au milieu des autels qui s'écroulent partout, l'autel païen des arts est seul resté debout. Et la rougeur au front, je la verrai moi-même, qui suspend la croix à l'ex-voto d'un poème. Dans le temple, au hasard, j'aventurai mes pas, et j'effleurai l'autel, et je ne priais pas. Autrefois, pour prier, mes lèvres enfantines, d'elles-mêmes s'ouvraient aux syllabes latines, et j'allais au grand jour, dans les vides du cœur, répandre devant Dieu ma corbeille et mon cœur. Mais depuis, courant du monde et de ses fêtes, emporté, j'ai suivi les pas des faux prophètes. Complice des docteurs et des pharisiens, j'ai blasphémé le Christ, persécuté les siens. Quand les meutes aux bras nus, pour la traîner au fleuve, arrachant une croix à la coupole veuve, insultait, blasphémait Dieu gisant sur le sol. De loin sur les manteaux je veillais comme Saul. Mais de vagues remords, assaillis de bonheur, ou puisés, ai-je dit, la paix intérieure, ou marcher dans la nuit sans étoiles aux cieux, et sans guide ici-bas, enfin et soucieux, les uns, pour ne rien voir des hommes ni des choses, abaissent sur leur front leur couronne de roses. D'autres, en proclamant l'idole liberté, sous le glaive légal tombent avec fierté, et promettent, mourant de leur voix fatidique, aux tête-à-tête moderne un culte doridique. Eux, soufflant la terreur sur l'Église et l'État, tonnent, bruyants échos autour de l'apostat, qui, disciple du Christ, au front sanglant du Maître, posa le bonnet rouge avec ses mains de prêtre. Combien de jeunes cœurs que le doute rongea, combien de jeunes fronts qu'il sillonne déjà. Le doute aussi m'accable, hélas, et j'y succombe, mon âme fatiguée comme la colombe, sur le flot du désert égarant son essor, et l'olivier sauveur ne fleurit pas encore. Ces 1000 souvenirs couraient dans ma mémoire, et je balbutiais, Seigneur, faites-moi croire. Quand soudain sur mon front passa ce vent glacé, qui sur le front de Job autrefois a passé. Le vent d'hiver pleura sous le parvis sonore, et soudain je sentis que je gardais encore, dans le fond de mon cœur, de moi-même ignoré, un peu de vieille foi, parfum évaporé. Cependant mon genou, fléchi par la prière, se heurta contre un livre oublié sur la pierre, et la secrète voix qui parle aux cœurs élus murmura dans le mien. Prends et lis. Et je lus. Je lus avec amour ces 4 chants sublimes, dont l'auteur s'est voilé de 4 pseudonymes, mais où sur chaque mot le poète à dessein
et prima son génie à défaut de son sein. Page de vérité, qu'à sa ligne dernière, le Golgotha tremblant sabla de sa poussière. Quand je me relevai plus léger de remords, quand au-dedans de moi s'était fait au dehors, la vitre occidentale, allumant sa rosace, d'une langue de fume illumina la face. Les deux blancs chérubins, levant leur front courbé, avec plus de ferveur prièrent au jubé. Et l'orgue, s'éveillant sous un doigt invisible, d'un long et doux murmure remplit la nef paisible. Et je versai des pleurs, et reconquis à Dieu, au tombeau de Racine alors je fis un vœu. Ce vœu, je l'accomplis en écrivant ces pages. Les temps étaient passés des saints pèlerinages. Je ne pouvais aller, courbé sous le bourdon, boire au Jourdain captif le céleste pardon. Au rivage où fleurit la parole divine, ma muse ira du moins. Pars, muse pèlerine, conduite à Bethléem par l'étoile des rois. Ô gloria des cieux, mêle ta douce voix. Rallume l'âtre éteint de Marthe et de Marie. Consulte le voyant au puits de Samarie. Et, fidèle au gibet de ton Dieu méconnu, sous le sang rédempteur prosterne ton front nu. Puis, malgré l'incrédule et ses bruits de risée, relève fièrement la tête baptisée. Dieu bénira mes chants. Sur les autels d'hiver, puisqu'on sème des fleurs, on peut jeter des vers. Depuis le temps antique où vibrait à tes fêtes la harpe de David et des anciens prophètes, n'est-ce pas, ô Seigneur, un encens précieux que l'encens du poète? Les anges des cieux ne se courbaient-ils pas, avides, pour entendre Jean Racine toucher son luth pieux et tendre? Quand il eut pour le cloître abandonné les cours, et dans ton amour pur éteint tous ses amours. Et puis, mon grain d'encens, qui sait, fera peut-être pétiller l'urne éteinte entre les mains du prêtre. Et dans mes souvenirs un fabliau bien vieux, dont, au bruit de la mer et des vents pluvieux, mon aïeule bretonne, à la voix sibylline, berçait pendant la nuit mon enfance orpheline. Un jour, Dieu sait pourquoi, l'élément nourricier qui prodigue la vie à ce limon grossier, le feu manqua dans l'air. La nature vivante tressaillit tout à coup de froid et d'épouvante. Les oiseaux, qu'un vent noir chassait en tourbillon, désertaient effarés les bois et les vallons. Plus cruels de terreur, dans l'atmosphère humide, les vautours se battaient. Le rossignol timide dit sa chanson de mort et, lorsqu'elle finit, se cacha résigné, la tête dans son nid. Fatigué d'un long vol, l'oiseau porte-tonnerre replia sa grande aile et dormit dans son air. Seul pour sauver le monde agonisant déjà, le petit roitelet voltigea, jusqu'au sommet des cieux. Mais, couvert d'étincelles, à l'élément conquis, il se brûla les ailes. Et dans les bois, chantant pour le bénir en chœur, Prométhée obscur tomba mort et vainqueur. Que je succombe ou non à l'œuvre expiatoire, à celui qui m'inspire, à Dieu louange et gloire. Quand le brise du soir en passant à travers l'orgue du marécage, aux mille tuyaux verts, en pousse vers le ciel une plainte touchante. Voyageur, ne dis pas gloire aux roseaux qui chantent, mais le foulant aux pieds dit gloire au Dieu vivant qui féconde le bout et qui commande au vent.